Lähme järve peale. Ja täna siis proovime koha, et hetkel siin kalda ääres natukene proovin ahvenat ja siis liigun ära sinna sügavamale, kus sinna rahvas koos on. Nii, enne kui ma sinna ülesse poole ära liigun, siis teen siin selle tutvustus ära, et mille peale ma siis püüan, millised need õnged on, natukene siis nendest sikkudest. No, ütleme niimoodi, et valdav osa on mul siis nagu on oma tehtud sikkud ja no, päris värsked on siis sellised, mis veel vett ei ole näinud. Kollased, valged, need on kerged alumiinist tehtud ja siin ongi selles sahklis siin nagu kätte ongi neid siin erinevaid. Poe omadest on siin jakke ja veel siukene siis musta serva, selle siin killer, mingi vene toodang. Et väike selline silikooni nurgake, et nendel on siis siuksed plasmaskeeled on siia külge pantud, et aga siis nagu ei käiks üles alla, vaid siis see antud juhul siis on siukene viltu pantud, et hakkab selliseid kerge ringe tegema seal, et kui seda nagu sellise kiigutamisega mängutadana. Ja on ka siis veel üks selline huvitav asi, nagu just kui mitte midagi ütlev asi, toru, jah, et selline toru lant, et mõeldud nagu see koha püügiks, et just sellise kapriis koha jaoks, ei tea, ei ole üldse sellesse usku, aga vaatame, et juhu see õnnetud täna ta ära proovid, et kunagi tea, milles see kiik siin olla võib. No ja siin veel neid erinevaid tehtud neid plekke, et saab näha ja see on siin siis on siis need ratlinid ja need siis siuksed on, need on siis need mebarud, et on siis nende peal siin kala saadud ja siis veel sellised huvitavad asjad on ka nagu kohapüügiks, see võtab hauga ahvenas ka, et siuksed võimus nüüd seda tõlgin, et vene keeles tõlkidad siis külgujur või külilivi uju ja midagi taalist, et siit käid kinni ja siis need ka niimoodi ring, et neid peab ka siis nagu siis üles alla kiigutama, et saab siis proovida, et mis ja kuidas. Nii ja see on siin siis ahvena püügiks, aga siit ma siis kui kasutan väikseid paraleele, siis siin on siis need suuremad, et aega siis proovin ka neid nendega siis püüda, et millal siis kunagi siin see milline lantis õigemi see siin hea on, et kes täpselt siin teab, et selgub siin jää peal üldiselt. Nii, ja õnged, enda mul siis kaks tükki, üks on siis selline ka oma meisterdatud siis vana spinningu latt on siia pantud, see jõukene peenhäälestuse õnged, sellega saaks neid igasuguseid värinaid ja vibratsioone siia alla teha landiga ja siis selline tavaline inetsi vabaga, et kui nagu kalad peaks väga suureks minema, siis nagu sellega, et saas siis inertsivaa kette, aga natuke lihtsam nendega majandada, aga noh, see suur kala on vaja kõigepealt kätte saadana. 28 on peal Tamil ja sellise relvastusega siis ma olen neid siin taga ajanud ja nüüd vaatame, mis see natukene ajapärast juhtub või kas üldse juhtub, ei tea. No nii. Vaadata, kus need kogumid siin on, et enam vähem sinna esialgu lähedale minna ja siis hakata jälgema, et mis toimub üldse. Meil siit
sellised nad siin on enamuses. Täna on esimene käes. Siis sellise ava tehtud siku peale. Tagasi kujuma lasta. Mine kutsu suuremad. Selline asi, et minu see konstruktsioon läks siit kattina ja nüüd lõi mulle jõhra kolli otsa, aga kala tuli otsast ära. Jama. Vaat nii palju sellest käepidemest. Et selle õngega täna on ühel pool. Aga kala oli korralikne. Kõik, mis ma landi otsast kätte sain, oli kala soomus. Ja adreka viskas korralik üles. Võtame siis nüüd järgmise õnge. Loodame, et see ei lähe kattina. Kahju. Ohvena hoid. Kohe tauku tagasi. Aga nii kui ta on, et mõõtu ei ole, üks suur oli, aga koju tagasi. Nii, teine päev siis täna siis pühata. Ja võt, milline on täna ilm. Et eile ikkagi kuulduste põhjas koha võttis, aga hommiku, hea, et kui me siis seda ohenat seal kaldaäres nokitsesime, oligi see võtumoment ära ja see lõige lahe lõigis kaas, need kala said ja oligi aru saada, miks see üleanda aeg see kala ei võtnud ja kas täna üldse midagi siin toimub, et ilma ikka keeras kardinaalselt ära, suve lume sadu ja nüüd oli ka sulalena. Eks siis aeg näitab, mis siis täna ja kuidas. No nii, poisid teid lõi midagi otsa. Nii, see on midagi soredamat. No nii. Jes, see juba on kala. Anna mu siku tagasi. See kõik läks nagu hästi, et jäi kohe siit nii-öelda moka tagant, et
fluorokarbonit see asi ei puudutanud. Ja 455. Jaa. Ei, no, mul on päev korras. Jah. Ahi ega ahi. No sula. Et särge vaja, mul peaks munda ütles lupanud. Jaa, siin sügaval undadega isegi täitsa võib. Aga hulla just peab hulda vette üsna. Ei. Põhjast. Põhja, ikka see võiks põhjast mingi saane üldi 30 senti. Aga ei. Nii, ja landiks on siis 6-sendine Alaskan. Saab edasi vaadata. Tuju läks juba rõõmsamaks. Hauk tuli välja, nüüd väiksed kaad läinud, tulnud alla. Nii, järjekordne kalapois. Koha. Siis sa vingerdad. Selline. Väikene pätna, aga väikene ta on. No nii. Tagasi tuleb ta lasta, minagi siin teha juba. Esimene koha siis. Nii et põhimõtteliselt mõõduni on. Mõõduni on oma 13 senti puudu. Mene uju. Ja kutsu need suured tegelased. Tšau. Mats oli selline väga äkiline, et hakata midagi sööma, siis nüüd sellise landi peale. Akara oma. Välja. Oha, pois. Täna siis teine. Ja ta ei jäta. Ei ole suuremat hetkel. Ma menen sinna täna. Tänaseks lõpetan püügipäev ära ja ühtlasi ka talipüügi hooaja, kuna siseveekogud on juba lukus ja siin lämmi peal ka enam pikka pidu ei ole. Et kuna järgmine nädal siin läheb ikkagi väga sooeks ära ja see jääb ka siin juba nii nagu ta on, et panevad nad ta lukku ära. Kaks päeva siis nüüd sai seda koha siin taga aetud. Eile siis hommikupoole oli see kala siis mingi hetk aktiivne ja kala saadine.
päeva peale jätis ta selle võtu järgi, aga see oli ka aru saadav, et ilm siiski muutus. Täna läkski ära siis sulale, ööotse sadas lund ja see pani selle asja paika. Mina siis selle aktiivse võtu peale eile ei trehvanud, sest proovin kalda ääresse ahvenat, keda ka ei olnud. Nii et selleks hooajaks siis jääb nii, et midagi ma siit kätte sain kahe päeva jooksul. Nii natuke ahvenat koha ja täna siis ilus haug 3,4 kilo. Seega hea selline kingitus talvise hooaja lõpu puhul. Nii et siiski rahul just siis tänase päevaga. No, ja ka eile siis üks koll käis mu lõnge otsas ja lõhkus mu lõnge ära. No, nüüd on jälle tegemist, et järgmiseks hooajaks on vaja uus õng teha või siis vana ära remontida. Nüüd koha püügist kui sellisest siin Lämmi järvel, seda siis talvel, et ei ole see üritus siin nii lihtne, et siiski nagu see koha hakkab võtma just siis siia nagu rohkem ja kevade poole, ehk siis juba siin märtsikuu, kui juba siis sellised pikemad sulad tulevad ja lööb siia selle veevoolu juba alla, et siis on neid aktiivseid võtupäevi rohkem kõvasti. Aga see on ka põhimõtteliselt see viimane ots, et see tähendab suht ruttu pannakse ka see järv lukku. Et hea, kui siin 2-3 nädalat saab, teinekord mõni hooaeg ei saa sedagi ja peabki siis selle aktiivse võtu peale trehvama, et olema siis õiges kohas ja õigel ajal, et päevotsase koha nagu ka ei võta, et tal on hommikused võtud, võib seal lõunapaik teha, võib siis õhtune võtt olla, nii et kellaajad ka mängivad siis oma rolli, nii et niimoodi ta nagu see asi on, et siis kellel seal rohkem aega on, et saab käia ka nädala sees, et siis saab ka seda kala. Nii oli ka see hooaeg kuulda, et inimesed, kes siin said ülepäeva käia või igapäev, et need said ka seda kala, et lihtsalt rehvasid selle aktiivse päeva peale ja siis nagu oli ka saaki. Aga noh, siiski valdav osa on see koha alamõõduline, et seda mõõdukala ikkagi tuleb vähe. Et, noh, kuidas kunagi teinekord seal 10 kala peale on ainult seal 2 mõõduskoha, teinekord on 20 alamõõdulise peale 4 koha seal mõõdus ja kuidagi nagu selliselt. No. Aga noh, kui ta võtab, et siis on ikkagi põnev. Positiivne uudis on muidugi see, et Emajõgi on lahti ilusti, nüüd sula tuleb ja ilmselgelt ka see sula jääb. Tuleb siis nüüd võtta kätte järgmise nädala vahetus juba fiidriõng ja teha ära siis nii-öelda see avalöök sinna Emajärde. Kindlasti veel siit rabab, et no nii, sellised nad on. Et ja hakata nii-öelda siis vabla kala püüdma. Ja kui nüüd mõõduskalu oleks, siis täna juba korralik
korralik mitu pannitäit. Täna see peaks olema siis neljas koha. Aga ei ole temaga nagu midagi teha. Kõike head ja paremat teile ja kohtume Emajõel.